Big up Crosses TV. A be a crosses yuh have over yah, massa. Unu love problem. Beat. Unu love problem. Look at, don't tell mi look at mi, 'cause mi never come fi bloodclaat inna no problem wid nobody tonight. Hey, some cocky gyal seh so. Matter of fact, mi nuh know if a mi a talk or a Cutie. Weh a call mi name seh over deh seh? Now weh Cutie a call mi name seh? Cutie, yuh can class mi last year, but yuh cyaan class mi this bloodclaat year. Weh yuh a seh, Cutie? Weh yuh a call mi bloodclaat name for, Cutie? Cutie! Nothing about yuh! Woman wid di ass teeth dem a lean inna yuh bloodclaat head like somebody lick di foot and one a di foot dem a go so. Cutie, why mi? Why bloodclaat mi? Why mi, Cutie? I know mi cyaan understand. Yuh see back, yuh see Instagram? Yuh see bloodclaat Instagram? Oh, mek sure she nuh call my bloodclaat name, 'cause di American cheese this. No gyal nuh have no eye problem. Think unu can use hungry and cuss mi now. A lie nuh bloodclaat tell. A kill mi kill hungry. A put mi put hungry who did over one corner, one bloodclaat place. So tell mi weh unu deh pon. Don't get mi bloodclaat involved. Oh. Don't get mi involved. No gyal cyaan argue wid mi now, right now. Unu cyaan cuss mi wid hungry. A who did mi lef hungry, who did no bloodclaat. A dat mi seh. She did call your name. Yuh girl weh did call, she seh so. Weh she seh bout mi? Weh she seh bout mi? Yuh girl weh seh she did call mi name. Weh she seh bout mi? Write it in deh, gyal. 'Cause mi nuh know how mi reach inna England. So no suck cocky gyal cyaan tell mi seh mi cyaan comment pon di Icon live, yuh know. 'Cause mi chiboo a real star Icon inna real life, yuh know. So no gyal cyaan tell mi seh mi cyaan bloodclaat comment pon. Mi never class yuh, no suck good gyal. Mi just step pon mi chiboo side, yuh know. So mi nuh know how this reach, yuh know. Mi nuh know how this happen, yuh know. And nobody cyaan tell mi which side fi bloodclaat pick, yuh know. And dat mi a tell unu. Alright. Girl weh come mek di comment weh she seh, Cutie said yuh love beg. Cutie, mi never beg yuh a bloodclaat, and yuh call mi a beg mi. Suck cocky, Cutie. Cutie, wid yuh mouth full a froth like bloodclaat dog, and yuh nuh sud sud. Yuh not advertising cake soap, nor bloodclaat Fab soap, and yuh mouth ever suddy. Dirty Cutie, yuh cyaan tell mi seh mi love beg, 'cause yuh first beg mi. So good, Cutie, yuh beg mi class puss, and mi seh no, yuh have, mi a beg yuh back, pay mi fi class puss. So weh yuh a go seh now, so good gyal? How beg come inna this? Mi did know seh a this a go come in, 'cause yuh don't have nothing to fix mi bout. Cutie, yuh nah no hole. Cutie, yuh buy, yuh purchase cocky bloodclaat more than mi. Mi a purchase cocky more than mi, so mek sure tell yuh before yuh tell mi. Poochie, we all know yuh have a disabled passage. Mek a reason, di blood weh a flow through yuh disable, weh yuh seh? Eh? Yuh anemic, no bloodclaat, so good kid thinking, weh she name? Cutie. Cutie, all yuh do a walk and bad mind everything. Top gyal inna England. Mi and yuh know dat. Cutie, yuh did all want mi fi cuss di ugly thinking nasty one weh name Munchie too. Although she did, she put in a way fi mi fix she. So cocky, Cutie, don't cross it. Yuh know nuh fi cross it wid mi. Jesus Christ, mi haffi leave di internet. Mi have no care how mi seh mi want. Yuh know mi mek sure breeze di internet every time mi press, every time mi come out play or something else. Cutie, yuh stink too. Big old gyal. What do yuh fuck out for, Cutie? Cutie weh nuh have nothing but just a walk a thief di people dem bloodclaat things inna Britain. Cutie is a Archie teller. Archie teller bloodclaat Cutie. Be a trick man trick yuh inna yuh ear and seh, I tell her that I love her, she please come home to me. Yeah, Archie teller, suck yuh mama. Don't call mi name, dirty whore. Don't call mi bloodclaat name. Stinking old Cutie. Yeah, yeah, weh mi ever beg yuh, suck good gyal? Yuh beg mi class puss, and mi beg yuh pay mi class puss. How di fuck mi fi work free? Dem time deh when time yuh see mi a class people, is a contract business mi da deal wid. Memba mi is a hustler inna many different ways. So how beg come inna it? So good, eat shit, boo. Yuh can never call mi a beggar, 'cause mi never beg yuh. Yuh beg mi class puss, and yuh did haffi pay mi. And dat mi bloodclaat tell yuh. Hungry gyal, yuh cyaan bloodclaat bring begging to mi, 'cause right now yuh deh a country and nuh care how much money a be a paper bloodclaat work yuh have and no money behind it. Stinking old Cutie. Nasty old Cutie. Cutie wid a disabled passage. Cutie, mi never slide out nothing disabled outta mi yet. Suck good whore. Suck yuh mother, Cutie, and don't call mi name. Big pussy gyal. Don't call mi name. Don't call mi name. Eat shit, Cutie. Fuck and suck and spit out, dry up, dry up, bloodclaat, Cutie. Nothing bout yuh, Cutie. Cutie, yuh a di only gyal weh do body right through and ever. And yuh come in and a be a filter, yuh haffi filter down. Whore. Don't call mi name, stinking gyal. Don't call mi bloodclaat name. Weh yuh a call mi name for? Nyam shit. Put respect pon mi name when yuh a call it too, 'cause a years unu tek fi do it and mi do it inna minute. Suck yuh mother, gyal. If yuh call mi name thiefing gyal, eh? Or if yuh call mi name big whore gyal. Mi beg Sergi, so good Cutie. Remember when yuh come to mi and tell mi bout designer body? Unu have this thing with designer body, and yuh a go mek dem. We seh if we can find half a di money, yuh mek dem do di surgery. Suck cocky gyal, yuh crazy? Dem time deh mi hungry like dog, so mi never did a go tek my own money and put up fi do no surgery. A Jamaica mi deh dem time deh. Eat shit, Cutie. Memba a friend yuh did a buy. And yuh feel like yuh coulda use yuh story dem and have mi fi come pon yuh side come trace people. Cutie, remember, a word fi word, mi memba di words dem weh yuh tell mi. Heineken, start time fi yuh suck good gyal. Weh yuh seh now? Beg who should add Cutie pon who fi live? Suck good Cutie cannot add pon mi live. Cutie is not nothing fi come pon mi live. Cutie a nuh nothing fi come pon mi live. Beg which surgery, stinking old gyal. Remember mi deh a Jamaica and a dog inna dustiest place. And yuh call mi. And mi dem time deh mi ease off a di internet. Yuh call mi and yuh did want, yuh a tell, yuh give weh him name, weh him name, Marky my bloodclaat number. And unu did want mi come work puss. And mi seh a money mi a work for, 'cause mi is a contract killer. Weh yuh mean, suck good gyal? Weh yuh mean? Weh yuh mean, anti-crime? Stinking old bloodclaat. Weh yuh name, Cutie too? Mi not even memba yuh, so mi nuh familiar wid yuh bloodclaat name. Nasty nuh have nothing, Cutie. Hungry whore. 'Cause yuh over England and yuh very hungry fi yuh hungry, mum, bumbo bloodclaat. Yuh hungry, 'cause if yuh never hungry, yuh wouldn't come bite off a dis yah cheese yah. Don't fuck yuh bloodclaat wid mi bout beg surgery. Beg surgery yuh bloodclaat. Then if dem a was tripe at di time. And when yuh did come to mi, memba yuh nuh put, Cutie, yuh come to mi on a base of, mi a go do dis here, mi a go mek things and tell big pussy gyal, mi a nuh dem Jamaica deh weh yuh can tell anything and get mi pon yuh side. Memba dat yuh did a do, put yuh dat try, yuh, one constantly a seh blood. Suck good Cutie, archive or achieve any bloodclaat thing yuh want name. Yuh nasty nah no belly. Cutie, Cutie Cheese. Put it together and remember the dirty name, Cutie. Dirty, fasty, nasty, Cutie. Mi cyaan familiar wid di dead woman name, 'cause di woman nuh know nobody. Bumbo bloodclaat. Yuh come to mi and try talk mi out like yuh feel like seh yuh a some big top sugar, yuh a some sugar daddy weh yuh can come sell mi bloodclaat nightmare fi dream. Suck good gyal, yuh can trick mi. Yuh can trick mi. Eh? Yuh can trick mi, but yuh a tell mi things fi mi come pon yuh side. A friend yuh did a look seh yuh, gyal. And when yuh did tell mi all bout dis, mi did still come cuss yuh? No. Yuh call mi one day pon yuh live out a nowhere. And yuh know mi hot fi puss, and yuh deh deh pon a phone call, suck good Cutie.